We have the president of Malawi First, Mr. Bon Kalindo. He has his own ways of how he introduces himself. So before he starts reading the statement, he's going to mention in the manner that he mentions. I must also mention that we should not be surprised. There will be other journalists who are going to be walking in the room as the presser is going on. So over to you. Thank you. My name is Bon Kalindo, the president, Malawi First. Thank you. I think we should know the journalists in this room so far. We'll start from here, going that side. In Rustin Gatunga, kuchukira kunzati, Radio and TV. Nine Cindy Galimbuga from The Truth Malawi. Henry Joinde, Malawi First. Franklin Mtambalika, Zodiac. Clement Chinoko, Nation. Zina langa Taonga Sabola, nimagwira ntchito ku Times. Zina langa Dinenda Munifungo from Zodiac. Thank you so much. The other guys are behind the camera. I think they wouldn't want to be known, but they are here with us. Over to you, Mr. Bon Kalindo. Thank you so much, members of the press, fellow Malawians, and dear colleagues from Malawi First. As usual, I will take the English part of it because we have two parts of this press statement, and my colleague here, Comrade Pepo, will lead the Chichewa or the vernacular language. Members of the press, fellow Malawians, once again, allow me to welcome you to this press conference that has been organized by the Malawi First, the People First. If you may recall, some 12 days ago, we were at the same place where Malawi First and the Malawians of Goodwill deposited a number of pertinent issues to Malawi government, NRB, MRA, and the Malawi police to do the needful. For we know that these issues that we deposited are affecting Malawians. And during this time, we gave government 10 days to respond to our issues and or invite us to a round table. But to our dismay, up to this very day, this morning, as we are in here, government has not responded yet. And the cries of our people echo through the streets, their voices hoarse from screaming for help that never comes. Today, members of press, fellow Malawians, Malawi First, the People First, stands with the voiceless, the oppressed, and the marginalized to demand change, meaningful change, not any other change, but positive change. The triple threat, tax stamps by the Malawi Revenue Authority, MRA, registration failures by the National Registration Bureau, NRB, and the political arrest has brought our nation to the brink of collapse. Local businesses are dying. Citizens are denied essential documents, and political arrests have become the norm. Ladies and gentlemen, members of the press, fellow Malawians, it is against this background that we, the Malawi First, urge the government to immediately take action on the following. Repeal the tax stamps policy, which is suffocating local businesses. Address the registration failures at NRB.
Like, for example, this time around, Lilongwe, we have the evidence. Lilongwe has reopened for the people to register. And they are calling this mopping exercise, which means they are only allowing people from the central region to register than the rest of the regions, which is very, very unfair. And at the same time, NRB to ensure citizens receive essential documents on time. That is why we also urge the Malawi Electoral Commission for it to have credible elections. They must at the same time allow Malawians, to register using other means, not only the IDs only. Cease arrests, upholding democracy and rule of law. Fellow Malawians, as we march on August 8, we remember the struggle of our past. We remember that, the sacrifices of our heroes, and the dreams of our children and their children to come. We will not be silenced as Malawi First, and we know that Malawians will not be silenced too. We will not be oppressed, and we will not be ignored. We are Malawi, and we demand a better future. So Malawi First is inviting you all, Malawians of goodwill, business people, vendors, to join us and let our collective voice thunder across the nation. Enough is enough, and we are not relenting. We will fight for what is belonging to us. So it is better again to be sacrificed or crucified for loyalty than to be rewarded for betrayal. Bon Kalindo, on behalf of the Malawi First, the people first. I now hand over the microphone to my colleague, Honorable Mpepo, or Comrade Mpepo, to do the same in Chichewa. Thank you. Tikulandireni atolankhani nonse komanso Malawi nonse kwina kulikonse kumene mukuonera program imene ikumawa kuno. Kachiwiri tabweranso ife pano a Malawi First patangodusa masiku 12 pamene tidapereka ziopsezo zokwana zitatu ku bungwe lotolera misonkho, ku bungwe lolembesa zaunzika, komanso bungwe lichalona zachisankho, kotera kuti akuyenera atifotokozere ife a Malawi tsatani wa mmene zinthu zikuyenera kukhalira mdziko muno, zimene zikuonekana kunati kufikira lero palibe yankho lina lililonse limene aboma atengapo kapena mabungwe amenewa apereka kufuna kuyankha a Malawi, kufuna kuyankha a business, komanso kufuna kuyankha mzika zimene zikuyang'ana ndi chidwi kunati kodi chisankho cha 2025 chiyenda motani. Ku nkhani ya ziopsezo zitatu zimenezi tikukambapo nkhani ya mastika, tikukambapo nkhani ya kulephera kwa bungwe ili lolembera zaunzika kukwaniritsa madera ena monga chigawo chija chakumwera, chigawo ichi chakumvuma, chigawo chakumpoto, zimene timakambapo kali kunena kuti zinthu zimenezi zikuonesa unati ndizotheka chigawo chino chapakati. Mmene ndikufotokozamu anthu ochuluka asonkhana kuntchewu kudikirira makadi awo koma makadi osakupezeka. Izi sinkhamba kamwa chabe ayi. Chotero chifukwa cha chimenechi tabweranso lero pamalo ano ndi zolinga zingapo kufuna kuona kuti dziko lidziwe, Amalawi eno ake adziwe kunati maufulu ena amene Amalawi akumanidwa akuyenera kunati akonzedwe. Ife monga a Malawi First amene cholinga chathu kwambiri ndikufuna kuyimirira mzikazi, tikufuna kuuza mtundu wa Malawi, tufuna tiyankhule ndi anzathu ama business, tufuna tiyankhule ndi anzathu ogwira ntchito mboma, tufuna tiyankhule ndi anzathu ogwira ntchito kaya kuchipatala, kunena kuti nthawi ikafika tiyeni tonse tituluke. Ndiye tikukamba kunena kuti Malawi wathuyu ndi Malawi wabwino, Malawi wokoma, Malawi wokondedwa amenenso anayenera kuna kuti anthu fe ndithu tikhale ndi ulamuliro wabwino. Koma ndizomvetsa chisoni kwambiri malo moyembekezera zinthu zokoma, malo moyembekezera zinthu zabwino tikudusa m'mavuto osiyana-siyana.
nde amafotokoza mchizungu muja kunena kuti zili ngati keke amene timamuyembekeza kuti ndiwokoma ali ndi china chilichonse chimene munthu wokonza keke akuyenera kuti apange, koma malo mwake wamulephera kunkoza kekeyo akupezeka kuti akungophwanyika zimene zikuoneka kuti zinthu zakezo ndi zinthu zosasangalatsa. Kulephera kwa usogoleri kuli ngati keke amene akuoneka kuna kuti munthu wompasayo woti akonzeyo anayenera kuti ankoze bwinobwino komano wamulephera. Zonsezi zimene zikubweresano chokhumudwitsa kwambiri ku nkhani ya utsogoleri wabwino, ku nkhani imene ikupangisa kuti dziko lathu lizioneka kunati lili kuyenda dwache. Koma tikufuna tikulimbikitseni Amalawi kuna kuti musaope, chifukwa amene amadziwa kukonza keke olo patavuta maka iyeyobe amatha kumukonza kekeyo. Chotero tili ndi chikhulupiriro chonse kunati Amalawi tonse tiyeni tigwiraneni manja, tiyesere ndithu kukonza kunati keke wathu akhale bwino, tiyike zonse zofunikira. Chotero tiyang'ane kunati zinthu zimene zili zofunikira kunati keke ameneyi kapena dziko lathuli liyende bwino ndi zinthu ngati ziti. Tikuyenera tiyang'ane kuchita zinthu poonekera pambalambanda, tikhale anthu odalirika, that's an accountability, komanso tikhale anthu ochita zinthu zathu muchilungamo. Tikukamba kunena kuti tonse tingathe ndithu kukonza Malawi kunati akhale Malawi wokomera tonse, amene nomzika zingatheno kuyamba kumaganizira kunati dzikoli linayenera liziyenda motere. Dziko lathu lili pa maondo, dziko lathu lapanikizika ndi kulemeredwa chifukwa cha zizunzo, zipsinjo, katangale komanso kulekerera kumene atsogoleri ali nako, pambali ponena kuti mtundu wa Malawi wochuluka ukulira chifukwa cha mavuto amene tikukumana nawo. Kulira kumene anthu akulira m'misewu mwathu, akulira m'misika mwathu, akulira m'maofeses mosiyanasiyana. Ndiye ife timaganizira kunena kuti tiyeni titengeni kulira konseku tituluke tonse pamodzi, chifukwa amene tikuzunzikawo ndifenso anthu amene tikuoneka kuti talekereredwa kwambiri, sitikuonedwanso ngati anthu. Chotero tikupempha kunena kuti pakhale kusintha, osangoti kusintha koma kusintha kotheratu. Ziopsezo zitatu zimene tikuzikambazi nkhani ya mastika imene ikukhuza bungwe lija lotolera misonkho mdziko mwathu muno. Chiopsezo chachiwiri chimene tikukamba za bungwe lolembesa ziphaso zaunzika, komanso tikamayang'ananso chiopsezo china monga kumangidwa kwa anthu chisawawa chifukwa cha ndale chabe. Zinthu ngati zimenezi ndi zina mwa izo zimene zikupangisa kunati Malawi iyu aphinjike, ndi zimene zikupangisa kunati dziko lathu lipezeke kunati likugwa, amalonda athu apezeke kunati sakuchita bwino, business zawo zikupezeka kunati zikunka zikulowa pansi. Chifukwa chani business zikulowa pansi? Chifukwa kunati nzikazo zikumanidwa zinthu zofunikira kunena kuti iwowa apititse patsogolo malonda awo. Zonsezi tikukamba kunati ndi chifukwa cha zinthu za ndale kapena kumangidwa anthu mwachisawawa chifukwa cha ndale zimene nopano zangokhala ngati nthano mdziko lathu lino. Ndiye tikunena kuti kutsutsana ndi zimenezi tikufuna kupemphanso Amalawi kuna kuti tikuyenera kutengapo mbali. Tikumbukire bwino kunena kuti tidapereka masiku 10 aja, ndiye lero tikubwera ano kunena kuti ayi enough is enough, kwakwana. Amalawi tiyeni titengepo gawo. Amalawi tisamangolirira kumbuyo, tili m'makuka mwathu, tili m'maofesi mwathu, komano nthawi yakwana kunena kuti ifeyo tichitepo kanthu. Tikuyenera tuonesese kunena kuti nkhani ya mastika, nkhani imeneyi ikuyenera kunena kuti isaphinje enu ake amabizinesi angakhala amabizinesi ang'onoang'ono. Chifukwa tikamakamba nkhani imeneyi mwina tikungoona anthu amene akuoda katundu kunja, koma tikukambanso angakhale munthu amene akuchokera kumudzi amene katunduyo ngati akwere mtengo ndiye kuti iye uja alephera kugula. Tidapemphapo kunena kuti anzathu aku NRB akuyenera akonze ndondomeko zawo mofulumira kunena kuti wina aliyense mzika ndithu ilandire kuthekera kufanana monganso anzathu aku Central Region akuyendera, koma zonsezi sikubwera mayankho. Tikunena kunena kuti boma lisiyiretu kulemba wanthu, akumanga wanthu chifukwa cha ndale zimene zikupangisa kunati demokrasi yathu
komanso ulamuliro wabwino uoneke kunati ulibe tanthauzo mdziko mathu. Chotero mmene tikupita ano kukapanga zionesero zathu pa 8 August 2024 tikufuna tikumbukire anthunso amene anamenyerera dziko lino, anthu amene adaluza miyoyo yawo mdziko lino ndi cholinga chonati ufuluwu nafenso tiupeze, anthu amene adazipereka nsembe amene lero timawatchula mayina chifukwa kuti iwowo adapereka matupi awo nsembe. Ifenso ngati Malawi First tifuna tizipereke nsembe, tipemphenso Amalawi tonse kunena kuti tiyeni tizipereke nsembe pofuna kuwombola dziko lathu, komanso pofuna kukhala ndi ganizo limene the late Bingwa Mutharika ananena kunati we need to dream in colors. So tikhale anthu amene tikuganizira za tsogolo labwino kwa wana wathu. Ife sitikhazikidwa chete, ife sitilolera kuti tizunzidwe, komanso sitingangozisiya zinthuzi mmene zililimu kunati zizikhala zikuonongeka. Ife ndife Amalawi, chotero tikufuna tipemphe Malawi woyenerera. Chotero tikufuna tipemphe anzathu a media, tipemphe Amalawi nonse kwina kulikonse kumene mukutimvera, kumene mukutionera, zigawo zonse za dziko lino la Malawi, kuna kuti tiyeni tonse tigwirane manja kunena kuti phokoso lathu limveke, zimene zipangise kunena kuti anthu adziwe kunena kuti Amalawi sali kukondwa mdziko muno. Ndiye tikuti kwakwana, tikafika maonena kuti kwakwana, ndiye kuti chimene chikusalira ndikufuna kupanga chofunikiracho kuna kuti Amalawi akhale mumtendere. Zikomo kwambiri Amalawi komanso atolankhani. Thank you. The high table, maybe you might wish to add one or two before we give back to the president to also add. Mongonjezerapo zimene alankhula maka president athu kunena kuti Amalawi tili pa chipinjo chachikulu maka pa nkhani ya masitika. Zili ngati kunena kuti munthu amene ali ndi chironda kale ndiye wina wabwera kukuponda chirondacho. So chipinjo chimene tili nacho ngati ife Amalawi, tikulira komanso tikudandaula maka dziko lathu mene likuyendera. Nkhani ya masitika ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri ifa chonena kuti munthu akupita kukaoda katundu kunja mokwera, botolo lina lilonse akunena kuti lizimatidwa sitika, ndi ntchitonso yayikulu yoposera ndalama imene angalipire pa sitikayo. Sono pamwamba pa izizi tikunena kuti ngati ife Amalawi amene tili ndi chironda kale mkati mwathu, tikadakonda kunena kuti atimvese vuto limene lilipo ndilona kuti ifoti dziko lathu asogoleri athu Katangale wakhazikika kwambiri m'mitu yawo, akukanika kumva madandaulo a anthu. Sono pamwamba poti kuti dziko lathu takhala tikulira ndi zinthu zambiri zovuta, kuvuta kwa chuma komanso even ngakhale kusowa kwa chakudya. Panopa zikuonesa kuti boma lathu lalusa kwambiri ndi nkhani ya kupemphesa, nkhani ya misonkho. Ndikhoza kupasani chisanzo, tauni ina ya Luchenza panopa akhanso afika pomalemba kumalitanisa msonkho pamene munthu sunamange nyumba, ndikumakuza tuli ndi ngongole. Zimene zikuonesa kuti zikupereka chiopsezo ku mtundu wa Amalawi. So pempho langa ndona kuti Amalawi tidzuke, tiyende tipite pa msewu, tionese mkwiyo wathu chifukwa zafika apa, zafika ponena kuti ngati tilekerere ana wathu obwera mbuyo azavutika. Zikomo kwambiri. Komanso mongonjezera pamene Malawi First ikuitanisa ma demonstrations pa 8 pano, si interest yathu kuti tipite pa msewu, koma chifukwa chonena kuti tinabwera pano 11 days yapitayi kupempha ku NRB komanso munali kuboma la Malawi kunena kuti tini madandaulo awa ngati Amalawi a Malawi First. Pa chifukwa chaicho nimafuna kusindika pano kunena kuti Malawi First ilibe chidwi mwina chomapita pa msewu, koma inayi ndi chidwi chokamba ndi boma kumva, koma zikuonesa kuti bomali ndi limene sili kufuna kumva zonena za Amalawi First. Ndiye pa chifukwa chaicho tikusindika kunena kuti pa 8 pano Amalawi nonse kumene muli nsanje tuchitipa tikhala tili pa msewu kumema boma limeneli kuti misonkho imeneyi, mastika amenewa amene sakuziwika bwino kuti mastika amenewa ndi amtundu wanji, amene zikuwapangisa kuti anthu a business
business yawo isapite patsogolo. Ndiye pa chifukwa cha icho tikukuwuzani amalawi kuna kulosumeni kuti Boni Kalindo president wathu Malawi First pamodzi ndi ife Malawi First tili okonzeka kupita pa nseu pa 8 pano. Zikomo kwambiri. Thank you so much, the president for Malawi First. Before we give to the journalist to ask questions. Zikomo kwambiri ndine Cecilia Kumwenda, executive member wa Malawi First. Ndimafuna ndiyankhuleko pa nkhani ya ma registration monga ngati kuno kulilongwe kumbali kumene ndikuchokera kwasegulidwa ma centers kuti anthu azitani pasegulidwa ma centers kuti anthu azikalembesa pamene kumalo ena sanakafikireko kuma registration. Ndiye chimene mapempha kuti aboma atiganizire kuti tonse zigawo zonse atifikire kuti tikhale ndi mpata ngati nzika tikalembese. Ngati zimene zozo sazikwanisa nimapempha kuti aboma aloleze kuti nzika iliyonse ikhoza kukavota potengera usati maidi yokha koma anthu akhoza kukavota ndi ziphaso zina ngati ma passport, ma driving license komanso ma birthmark. Zikomo kwambiri. Zina langa ndine Joyce Jawinga. Mongonjezerapo ndinamvapo maonena kuti munthu mukanena kuti matipate meaning kuti makauti munthu ali ndi freedom of speech yoyankhula chimene angayankhule. Komano amalawi panopo tikupsinjika kuti tiyankhule zakukhosi chifukwa timaopa kuti tikayankhula mwina atimanga. Ndiye tumangokhala chete umangofinyika. Pamene poponso boma litiganizireko. Zikomo kwambiri. Mwina Vice President, 2 minutes. Zikomo kwambiri. Mongo tsindika kwambiri nkhani ya ziphaso zaunzika. Zikudabwitsa kwambiri kuti boma kudzera kwa bungwe lija la MEC akutsindika kuti zisankho aliyense kuti adzakhale ndi mwayi wovota akuyenera kuti adzagwiritse ntchito potsimikizira mukalembera wa zachisankho ndi chiphaso chaunzika. Ndezi kudabwitsa onena kuti padali panopa ali pa stage yoti akuti akupita nabwereza imene akuitchula kuti mopping stage. Chodabwitsa nchona kuti magawo ambiri ngati kumwera, kummawa, komanso ngakhale kumpoto kumene ambiri center idatsegulidwa koma palibe amene alandira ziphaso. Nthawi zonse ndi mavuto a network o makompyuta avuta kuti kaya ndi moto kaya ndi chani. Ndiye chikudabwitsa onena kuti ngati Central Region ino malo ambiri anthu alandira ziphaso. Ndiye akutha kubwerezako ndipo tikudziwa kuti mopping imene ikuthekaso ku Central Region. Timaganiza kuti ngati aboma ngati ameki sakadatha kutenga zimenezo asadayambe kupanga mopping akapatsa anthu ena amene nkusesa komwe sadasese. Chifukwa ngati achita mopping dera lina ndiye kuti dera limene anasesa. Bwanji akanapereka mwayi kuti apite dera lina akapereke ziphaso zimenezi podziwa kuti iwo akunena kuti akufuna adzagwiritse ntchito ziphaso zaunzika popanga kalembera kuti ulembetse mu ndondomeko ya zachisankho. Ndiye timafuna kupempha komanso kunena motsindika kuti boma izizi ndizoyenera kuti apange zinthu mwa chilungamo mogawa zinthu zimofanana. Chifukwa kumene ine ndikuchokera ku Eastern Region ndi anthu ochepa kwambiri chiyambire 2020 kufika lero amene akhala ndi mwayi olembetsa ndi kutenga ziphaso zaunzika. Zimene zotanthauza kuti mwayi woti adzavote nawo udzavota. Nchifukwa cheti kunena kuti ngati kuli kuona kuti machini amene mwatumiza kumwera kapena kummawa ndoti ali ndi vutodi. Ndiye teni tivomere kuti tigwiritse ntchito njira zina zonse kazikata za kwa mfumu kaya ma certificate athu ku sukulu kaya ndi ma marriage certificate kaya ndi ma driving license ma passport china chilichonse imene tingathe kutsimikizira kuti munthu ndi Malawi kuti asadzapheredwe ufulu wokhala ndi mwayi opanga nawo chisankho cha 2025. Zikomo kwambiri. Ndi mwano waukulu kuti NRB ndi boma
azipita madera amene sadakhaleko ndi mwayi olembesa chanzika, ndiye ndikumakauza kuti bwerani muzizalembesa, mutipase ziphaso zanu zina zakale kuti tizakupaseni fetereza chaka chamawa. Ndi mwano waukulu kwambiri. Tikunena pano Amalawi amene mukutionera, ziwani kuti madera ambiri atumizako mabungwe afeki amene akulembesa kumeneko kumalemba anthu ngati za fetereza kuti azalandireso chimanga ndi fetereza chaka chamawa. Akumafuna nambala ya foni, akumafuna zina la munthu, zonsezo nichokuti anthu anamizidwe asusuke. Ndiyenu amene mmasusuka Amalawi amene mukutionera, samalirani kwambiri. Mwachisanzo panopa ali kudera la Machinjiri, chakwa Ambwanda uko, kwa Luwanda uko, akuchita kuyima pansewu ndikumalemba anthu. It is very, very unfair. Thank you. Thank you so much. And this takes us to the next part of our program, which is questions from journalists. So we are going to be asking you to introduce yourself, and then you pose the question to either of the high table. Thank you. All right, ini ndi Westin Katunga kuchokera Gunzati Radio and TV. Ndi swawiri funso loyamba ndikuza zionetsero zomwe mwalengeza mtsiku la lero kuti zichitika pa 8. Mwakhala muchitisa zionetsero mbuyo magulu siyana CCTV pano kubwera gulu limene la Malawi First. Mukuona kuti zionetsero zimene zakhala zikubaladi zipatso zomwe inu mumakhala ndithu mukufuna. Funso lachiwiri ndi nkhani yomwe mwakamba iyi kumalizira kwanu kuyankhula, nkhani yokhudza kuti pali mabungwe ena amene akuyenda kumalemba anthu ncholinga choti mwina atenge ndithu manambala aziphaso zimenezo. Mwina muli ndumbo nogwirika pa nkhani imeneyi kutengera kuti iyo ni nkhani ndi ma allegations ndithu akulu kwambiri. Zikwa ndikuthokozani kwambiri chifukwa cha mafunso anu anzeru awiri. Funso limene ndikufuna ndiyambe kuyankha ndi lomaliziralo. Umboni ulipo, ndipo tikunena pano amene mufuna umboniwo pitani ku Machinjiri, kwa Ambwanda area, kwa Luwanda, mukapeza kumene koko kuli mabungwe osaziwika bwino akulemba anthu. Komanso funso loyamba lokhuzana ndi matemo. Boma ilili lidalowera amatemo, ndipo alese akuziwa si zinthu zobisa iya. Matemo amathandiza kwambiri. Kuti muziwe kuti matemo amathandiza, adamuthandiza Chakwera kuti alowe mboma umumu. Ndiye ife timapitirira kupanga matemo chifukwa timaziwa kuti matemo ndo othandiza kwambiri. Kaya tili ndi arrogant government or not, koma ife tizapitirira chifukwa ndi ufulu wathu umene soli m'malamulo a dziko lino kuti anthu akhoza kumapanga zionesero. Zikomo. Okay. Ine ndi Cindy Kalimbuga from the Truth Malawi. Ndi mafunso awiri. Funso loyambira ndi lokhuzana tax stamp kuti munapereka 10 days cha ku MRA. Anthu akumanena kuti mwina maganizo anu ndi ofuna kulimbikitsa kuzembesa katundu chifukwa choti mwina amati MRA ndi mbali imodzi yotetezera nkhani chitidwe ozembesa katundu chifukwa choti akazembesa katundu uja samaonesa kuti adusa pa malo ati achekedwa ndi MRA. Issue yachiwiri ndi yokhuzananso ndi lamulo la ku miki loti azigwisa ntchito chiphaso. Anthuso amanena kuti mwina munapereka kolakwika chifukwa choti kusintha lamulo liji ukufunika ku parliament. Ndi malo moti mwina mukana uza parliament kuti mwina asinthe lamulo chifukwa choti amiki ndi amene amangopanga implement zomwe a nyumba ya malamulo agwirizana apanga kale. Mwina iniyo kumbali yanu mukhoza kuyankha bwanji? Ndithokozeso kwambiri chifukwa cha mafunso anu anzeru kwambiri. Choyambirira ndinene kunena kuti MRA chiganizo chimene apanga chokhala ndi mastampu ndi chabwino kwambiri koma chophonyeka chifukwa ngati akufuna kulimbikitsa anthu kuti asamathawe boda anayenera kumampasa munthu cha stampu cha yaulere kuti ikhale identification chomuziwisira kuti akamayenda pansewu aziwe kuti munthu uyu ndi wachilungamo wadusa pa boda. Koma akufuna kuti munthu yemweyo alipire duty, alipire Malawi Bureau of Standards ndi akalipire so sticker. Iye deposit chete pampana achita deposit 650 billion ma profit. Sanga gule zimezi ndi kumampasa munthu ulere. Chifukwa that is the only way to encourage munthu kuti apite azidusa pa boda. Koma zikatero ndi kuti akuwapangisa anthu ajaso kuti azithawa bodayo. Ndimene ineyo ndikuonera. Government fusulano lachiwiri. Government
it is a system. Simangogwira ntchito kungogwira aliyense payekha kutero kuti kulankhula panopa ena ali kucheni ku information akumverera izakazitape ndeti akudikiranso ife tomwe tiatengere nkhani ipite ku parliament akuyenera kutenga because it's a national concern. So asadikire ife kuti iso tiatengere nkhani tikane kuti funa tipita nayo ku parliament ndiye kutitola kumene koko. That is why ife tikunena kuti tikupita pansewu chifukwa ili ndi boma losamva. Asatitenge ife ngati ana awo ya boma ili ndi lathu la ife, even munthu wako mmisuku ali ndi ufulu kuima u president mawa chifukwa zili malamulo a dziko lino. Kungoenjezeraso nkhani ya stamp komanso malankhulidwe anthu ena amene akulankhula nena kuti ifeyo tikudana nkuti mwina anthu asamalipire msonkho wa MRA sizoona. Kodi pakati pa munthu amene walipira custom bwinobwino ndi kudutsa nkufika kunsika ndi amene wazemba, amene amafunika kuti akhale ndi chizindikiro ndi uti? Amene amafunika kuti akhale ndi chizindikiro ndi amene waonesa kukhulupirika kwake polipira msonkho. Amene uja akanamata stika. Ndiye pa period imene akadatha kulengeza kuti zinthu ziyende bwino ngati dziko, akanayamba kuyenda period imene itatha, katundu aliyense amene angampeze pansika alibe stika. Amene alibe stika akusonyeza kuti sanadutse pa boda. Koma aliyense amene amupeza ndi stika zisonyeza kuti yeyo ni nzika yabwino idadutsa pa boda nchifukwa chake ammatira chani stika. Ndiye nkhani imene tikulimbana nayo pano sikuti tikunena kuti ndi zolakwika, koma njira imene atsatayo njolakwika. Chifukwa akumpanisha munthu amene wakhulupirika kale pofika pa boda nkulipira msonkho. Ndiye akumuwuza kuti popeza walipira msonkho kuti ife tidzakudziwe kuti wewe unalipira msonkho, gula stika yomati pa katundu. Pamene pompane tunena kuti chilungamo palibe. Koma iwowo adikire nthawi ayike period alengeze kuti pofika period yakuti kuti tiyamba kuyenda mmashopu mwarehouse kandi kuti katundu amene timpeza alibe stika tidziwa kuti sanalipire chani msonkho. Ndiye nzodabwitsa kuti wafuna utsimikizira kunena kuti awa analipira msonkho ndiye akuti lipira. Pamene analipira lisita linayo zonse alinazo. Tikuona kuti pamene poboma sili kuyenda bwino. Koma sitikudabwa iyayi. Boma ilili zimene lingathe kuchita ndiye kulakwitsako zikomo. Mwinaso kungoonjezerapo kuti ngakhale olo amagalimoto amene akamachokera ku Songwe akafika pa Chirumba Garrison, munthu walipira kale duty galimoto kuchokera ku Songwe akafika pa Chirumba nawonso apa Chirumba akufuna kena kachi ampasi. Akamafikaso pa Kasungu apa Kasungu sunawonso akulamulanso kuti tipase nisoni njani, tipase nisoni kena kache. Kusonyeza kuti Malawi apanika kwambiri muziko lawo lomwe. Nchifukwa chake Malawi First ife timangoswa basi sitimanyengerera munthu timangoyenda pakati kungonenapo chilungamo mademo andi mademo awawa kumene tikupita situpita kwa DC tikupita ku MRA offices amene akakhale ku Nzuzu apita ku MRA offices akusongwe apita ku MRA offices ku Mangochi apita ku Mangochi ku MRA Zomba MRA Bulanta MRA Lilongwe MRA zonamizana kuti tizinamizana ndi ya DC ya kunoko kuti tizipita kwa DC sizitheka ifeyo tikupita ku MRA komanso malo onse amene tachula ku NRB tikafikako kwina konse tikafikako chifukwa Amalawi ife tatengedwa ngati ndife makape agalu amene sitini akukhala mu dziko lino. Dzina langa ndine Henry Chiwendi. Pakati pataona boma linatsindika kuti wina lesa kwena kuti akhale ndi ziphaso kuti azathe kukwanitsa kuvota 2025. Komano tikaonetsetsa vuto la ziphaso zaonzika zimenezi zikuvuta kwambiri kuti anthu akhale nazo. Ngati Malawi First popeza kuyambira kuchitipa mpakana ku Nsanje anthu akuvutika kwambiri. Zidzakhala kuti mwina boma lakakamira kuti silipereka mwayi kwa anthu kuti alesa azathe kuvota mwaufulu malinga amene mukufotokozera. Ineyo muzatani ngati Malawi First? Zitakhala kuti zili choncho ife tizamemeza nzika za dziko lino kuti zipite panseyo monga amene tamemezera pano. Kodi ulendo unotu sikuti ati mene tikupita panseyo pa tikupitira MRA yokhatu tikupitiranso amene wa NRB ndi boma limene kuti asinthe ndondomeko yawo yachisankho. Iyo ngati ali ndi mapulani obera ndiye kuti akungotaya nawo nthawi chifukwa ifeyo ngati nzika tili ndi kuthekera kofuna amene tifuna tizavoterere. Ngati iwo akakamira tizipita be panseyo. Ndipo mademo amene wakapusa sitikuziwa kuti mene tikulowa pa 8 tizabwerako liti.
Franklin Mtambalika from Zodiac. Panali pa 17 July pamene munachititsa msonkhano wa atolankhani. Tinafunsa nduna azofalitsa nkhani Moses Kunkuyu kuti mwina ayankhepo pa zimene munafotokoza zija. He said kuti issue opereka ultimatums cannot work on constitutional matters. I think ndikugwizana ndi zimene so anafunsa mbale uja. And kupereka 10 days mwina kwa boma ndizovuta kuti akwanitse kupanga respond. Why not give government an opportunity maybe to have a dialogue with you? He said kuti why not give dialogue a chance? The issue of officially writing responsible authorities to respond to your concerns still comes in. Muchitapo pachani ngati Malawi First, because it appears kuti mukumango bwera pano atolankhani tiyeni tifuna ma issues akuti tithandizeni kupanga amplify, but following the right channels in terms of addressing your issues, that is a concern from the government side. I just wanted to hear from you kuti mwina issue opanga court government officially so that those issues are addressed. What are you doing? Choyambirira ndithokoze kwambiri Franklin Mtambalika kuchokera ku Zodiac chifukwa cha funso lanu la nzeru kwambiri. Kutero kwa imene tikupanga pano endeo official yo, that is why iyeyo Kunkuyu yo minister yana kuyankhani chifukwa anaandira official communication kuzera pa Times. Ndiye amafuna sokalata ina yachani chifukwa iyi ndiye ndi direct, iyi ndi contact and direct yoenda straight makuti oti panosa akutimveraso. Ndiye ifeyo tinapereka 10 days. Anaona ngati 10 days yosaka na titana. Ifeyo sotu anena kale apongolani kunena kuti sicholinga chathu kuti tizipita pansewu. Ndi mmene mavuto alili Malawi muno koma akutiputa dala chifukwa kufuna ife aziti yesa ndiye nthawi yoyesa na inata komanso akamanena kuti cannot work nthawi yaweja ndiye ndimezi machita work chifukwa nthawi yake yaweja amapanga sonawonso tu amachita issue statement ndikuperekaso ultimatum ndiye zinali bwino nthawi imeneji zisakome pano pa kapena zisavute pano pamene mbuzi kapena galu wagunda mbuzi koma kapena mbuzi yagunda galu iya zisakome panoyo ndi chimodzimodzi nthawi imene akathamanga ndipo akukuyuta amathamanga ali musuti limodzi ndi president limodzi ndi Malemu Chilima ali musuti umadepo kuti iyo anthu awa kusukulu sanapite saziwa kuti anayenera kuvala sports weya. Yes, so sapwekereroyi komanso kungonjezera bwana Sam nkhani ndiona kuti titabwera pano Malawi First idalankhula kuna kuti aboma ayitanise mbali zonse zokhuzidwa akhale pansi. Ndikuti akadakhala kuti ayitanisa mbali zonse zokhuzidwa ndikukhala pansi ndi chikhulupiriro kuti Malawi First sinakapanga decide yopita pansewo pa 8 pano. Zikomo kwambiri. I am Clement Chinoko. I'm representing Nation newspaper. I've got 2 questions. The first one is when you said that when you issued an ultimatum, you said that you wanted MRA to do consultations before implementation of the stamp tax that you're talking about. We have seen the Malawi Revenue Authority doing some consultations. I would like to know if you appreciate that. My second question is that from now towards the day you want to hold nationwide demonstrations, we only have got 8 days. Have you gotten authority or permission from authorities and the police? Have you informed them about what you want to do? Thank you. About what we want to do. As a citizen of this country, we've got that right, and we know that we need to follow the channels, and we'll make sure that we formalize everything. For the MRA, as said by my colleague, that the idea is good, but you don't implement something that you have started already before consultation. So what they have done is to go and do the activity before consultation. First of all, they should have consulted the people before doing the actual thing. So we feel that is out of order. That is why we are telling them to stop this nonsense, because Malawians are suffering a lot. Even businesses have suffocated a lot in Malawi due to the economy, ailing economy, Malawi's economy, where mostly, we have thieves in government.
Thank you so much. I did the consultations myself as well, asking my fellow journalists if there are more questions. So it seems they have exhausted the questions. We'll now move to the last item on our program agenda, which is the closing remarks from either of the high table, and the president of Malawi Fest is going to finalize. Thank you. Tithokoze kwambiri members of the press chifukwa cha mkumano umene mkumano tikabweretsa apa cholinga chathu kwambiri timafuna kuna kuti inuyo mutenge uthenga umene ukapeze amalawi enu ake chotero kupezeka kwanu malo anu sitichitenga chinthu chophweka timakuyamikirani kwambiri amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli ife pano tinafika ndicho linga chona kuti ndithu tikulimbikitseni mavuto amene tikukumana nawo tiyeni tigwirane manja pali zinthu zambiri zimene ifeyo monga ngati nzika zimene tikudandaula timakamba nkhani ya ma strike amene akumveka ku anzathu za umoyo amene chifanyo nati nawonso akuyimiridwa ni mabungwe amene ku mabungwe eko kuli anthu amene amatha kumakangolandira zinthu zija anzawo ndikuwasiya timafuna tipezerepo mwayi kuna kuti ayi anzathu aku health uku tiyeni tithandizire maneses yathu tikayang'ananso aphunzitsi a 2016 2017 ndi aja kungokhala aja lerolo ngati njira imene ayipeza ndi ija yomango phatikizirapo anthu my initial primary teachers tipange zoterezi zimene sizikuthandiza tikuyang'ana issue ya anthu amene adachotsedwa ntchito adapuma ntchito ma pensioners amene zinthu zawo sizikuyenda mmene ndikukamba pano akuluakulu ena awiri wina anapangidwa paralyzed wina ali vuto la impsyo akugona ku Capitol Hill uko koma boma silikuatani kodi silikuathandiza chotero timafuna tikambe zimene zizoti anthu amene munawauza kuti mwalemba ntchito ndikungoanamiza lero kumango ayika pa initial primary teaching aja mukumanena zoti mwaonjezera anthu 4200 aja please tawalembani ntchito kuna kuti zinthu ziziyende Malawiyo akomere wonse maneses athu aja amene akungokhala aja pano pato anthu ayamba kuyeranso njinga zakabaza nanji mphunzitsi wayambanso kuyendesa njinga yakabaza anthu kumafunsa kuti awanali kuti tisi nanga chikuchitika ndi chani zimene zikuonesa kuna kuti dziko lathu la Malawi pa leadership atsogoleri athu amakhala bwino pofotokozera chinthu pamene ali kunja koma when it comes kuna kuti amuthandize munthu uja zinthu zikuvuta ndiye timati tatenganipo ni gawo aphunzitsi aganyuwa sumuna alembe kuti akhala aphunzitsi aganyu taikeni pa payroll alembeni ayambe kugwira ntchito anzathu apeshoniwa tawathandizani kuna kuti nawonso ndalama zawo ndithu athandizike ena afuna kulipirirana koma zikuoneka kuti ndizibwana zenizeni zimene zikuchitika mboma lathu zikoma kwambiri. Yeah, you do not have any other concluding remarks? No, I don't have. He has finished everything. Thank you very much. Thank you so much. That marks the end of our program during this press conference by Malawi Fest, the People Fest. I'll ask Mr. Franklin Tambariga to close with a word of prayer. After that, we'll proceed to one-on-one interviews. Thank you. Let us pray. Dear Heavenly Father, you were with us when we were starting this meeting this morning. We thank you for being there. We've discussed a number of issues for the greatness of our nation, Malawi. Father, as we move out, we ask for your guidance. Give us wisdom, O God, so that we discharge our duties diligently. In Jesus' name, Father, I pray. Amen. Iya abandi pamapeto pa mkumano wa nkhani omwe anayitanitsa ndi Malawi Fest muno mwa mzinda wa Lilongwe pakapedwa nkhani zosiyanasiyana koma nkhani yaikulu ndi kuti iwo akonza zionetsero pa 8 August. Dzina langa ndi Blessings Mpenganjira naye ndanza ngochuluka amene magwira nawo ntchito mkonzi anali Tawonga Sabola pakamera panali Malenga Chenda Haiten Chilemba osayiwalanso Henry Chulo pakadali pano tikubwezeretseni ku nyumba yathu yolutsira mawu mu mzinda wa Blantyre.